très tard, bientôt le soleil et Moha n'a pas sommeil. Il veille les yeux vides sur le carreau aride, au mur de sa minuscule cellule. Une cigarette mal roulée se consume et tremble au bout de ses doigts exsangues qui semblent mourir le long de sa jambe. Moha ne bronche pas, les mots sont froids, leur écho se cogne aux parois de cette cage qu'il partage avec un rayon de lune voilé et quelques rats pressés au pas vif et feutré. Par terre en miroir s'est éparpillé en 1000 fragments de verre, parmi 2-3 bibelots, des vêtements, une radio et des livres coincés sous un meuble renversé. Une sale odeur au Roland, d'urine et d'excréments flâne et se pavane depuis que les chiottes sont tombées en panne. La tête dans une volute de fumée diaphane, Moha accroupi au pied du lit serre dans sa main une photo jaunie, une vieille photo où un grand homme droit a mis sa plus belle chéchia. Un grand homme droit que tout le monde fête à son retour de la Mecque. Mais un grand homme droit qui vient de partir dans un ultime soupir. Un peu de sel sur une plaie ouverte, un peu de sel sur une plaie ouverte. Un peu de sel sur une plaie ouverte, un peu de sel sur une plaie ouverte. Durant la promenade à l'écart des camarades de misère habituelle et selon le rituel, Moha tourne et tourne puis s'enroule en boule dans des mots qu'il traîne, chuchotés à lui-même, des mots qui malmènent, qui se referment et qui drainent de lourdes larmes blanches, très vite essuyées d'un revers de manche. Il avait tant à lui dire, tant de choses à finir, rattraper le pire, voir s'esquisser un sourire sur son visage où l'âge avait creusé les entailles d'une trop longue bataille sur des chantiers de ferraille. Et Moha s'injurie, et Moha se maudit en tirant la courte corde de sa chienne de vie. Sans grandes œuvres, ponctuées de basses manœuvres, comme un mauvais fleuve à la sortie de l'échec, on lui a vite appris à conjuguer du bec sur des pupitres en bois sec. Les blocs de Nanterre ont des mâchoires de fer et le cachot tire la chasse en effaçant les traces. Un coup de sifflet ramène tout le monde à l'entrée, on se presse encore sans la force d'un effort à l'exact vertical des miradors. À l'exact vertical des miradors. Un peu de sel sur une plaie ouverte, un peu de sel sur une plaie ouverte. Un peu de sel sur une plaie ouverte, un peu de sel sur une plaie ouverte. Il se fait tard, très tard, bientôt le soleil, Moha dort d'un lourd sommeil. Au matin il se rendra à l'atelier, souder des pièces d'acier, de quoi payer le miel de sa gamelle. Et puis si la fatigue se tait, il relira cette lettre froissée qu'il n'a pas pu envoyer et qui semble saigner sous les toits d'ardoise du pénitencier.